El bosque de Sierra Oscura se alzaba bajo un cielo gris, un mar de pinos y robles que susurraba con el viento frío de la tarde. Las sombras se alargaban entre los troncos, el sol hundiéndose tras las colinas mientras el canto de los pájaros cedía al silencio. En un sendero estrecho, cubierto de agujas secas y hojas caídas, caminaba Javier, un de botas gastadas y mirada firme, su rifle colgando del hombro. A su lado trotaba Sombrado, un pastor alemán de pelaje negro azabache, su cuerpo cubierto de polvo del camino, sus ojos brillando como carbones en la penumbra. Sus orejas estaban en punta, su olfato captando cada rincón del bosque. Era su compañero en la guardia, pero ese día, los cazadores furtivos los pondrían a prueba. Sombrado había llegado a la vida de Javier 3 años atrás, un perro salvaje que encontró atrapado en una trampa de alambre cerca de un arroyo. Estaba flaco, con el pelo enmarañado y una pata sangrando, pero cuando Javier lo liberó, el perro lo miró con una lealtad que no necesitaba palabras. Lo llevó a su cabaña, curó sus heridas con agua y trapos viejos, y desde entonces, Sombrado fue su sombra. Juntos patrullaban Sierra Oscura, marcando senderos y vigilando contra los furtivos que cazaban venados y lobos por sus pieles. Sombrado era más que un perro para Javier, era su aliado en un bosque que escondía tantos peligros como maravillas. Esa tarde, el aire llevaba un olor extraño, un tufo a metal y sudor que puso las orejas de Sombrado en alerta. Javier frunció el ceño, ajustando su sombrero mientras revisaba el mapa en su mochila. Algo no está bien, amigo, murmuró, su voz baja mientras el perro olfateaba el suelo, su cola tensa. Habían recibido reportes de disparos en el sector norte, un área densa donde los árboles formaban un laberinto natural. Vamos a echar un vistazo, dijo, avanzando con cautela mientras Sombrado trotaba adelante, sus pasos silenciosos sobre las agujas. El bosque estaba quieto, demasiado quieto, el silencio roto solo por el crujir de las ramas bajo sus botas. De pronto, Sombrado se detuvo, un gruñido bajo vibrando en su garganta mientras miraba entre los árboles. Javier se agachó, su mano en el rifle mientras seguía la mirada del perro. Voces ásperas llegaron desde la penumbra, un murmullo que cortó el aire, y entonces lo vio, 3 hombres, sus rostros cubiertos de barbas desaliñadas, cargando rifles y una red llena de pieles ensangrentadas. Furtivos, susurró Javier, su corazón latiendo fuerte mientras Sombrado gruñía, su pelaje erizándose. «Oye, ¿hay alguien ahí?», gritó uno de los hombres, girando mientras levantaba su arma. Javier se escondió tras un tronco, su mano apretando el collar de Sombrado para mantenerlo quieto. «Tranquilo, amigo», susurró, pero el perro temblaba, sus instintos rugiendo mientras los furtivos avanzaban, sus botas aplastando las hojas. Uno de ellos, un hombre alto con una cicatriz en la mejilla, señaló el sendero. «Si hay un guardia, lo callamos», gruñó, y los otros rieron, un sonido frío que heló la sangre de Javier. Sombrado ladró, un eco que resonó en el bosque, y los furtivos giraron, sus rifles apuntando hacia el sonido. «Un maldito perro», rugió el líder, disparando al aire mientras las aves huían de los árboles. Javier soltó el collar, su voz cortante, «Sombrado, atrás». Pero el pastor alemán no escuchó, sus patas lanzándolo hacia adelante mientras corría hacia los hombres, su gruñido llenando el aire. «Perro estúpido», gritó uno, disparando, y la bala rozó el suelo, levantando polvo cerca de Sombrado mientras Javier salía de su escondite, su rifle listo. «Bajen las armas, ahora», rugió Javier, apuntando al líder mientras Sombrado saltaba, sus colmillos brillando bajo la luz tenue. El hombre alto giró, su rifle chocando contra el perro, y Sombrado cayó, un gemido escapando de su hocico mientras rodaba por la tierra. «Sombrado», gritó Javier, disparando al aire como advertencia mientras los furtivos retrocedían, sus ojos llenos de furia. El líder levantó su arma, un disparo resonando, y Javier sintió un ardor en el hombro, la sangre corriendo por su chaqueta mientras caía de rodillas.
Sombrado se levantó, su pelaje sucio y revuelto. Un corte sangrando en su flanco mientras corría hacia Javier, interponiéndose entre él y los furtivos. Maldito Chucho, gruñó el hombre, disparando de nuevo, pero Sombrado esquivó, su cuerpo temblando mientras ladraba, un sonido que era pura furia. Los furtivos corrieron, sus pasos pesados perdiéndose en el bosque, y Javier se arrastró hacia el perro, su mano temblando mientras lo alcanzaba. «¿Estás vivo?», jadeó, el dolor cortando su voz mientras la sangre manchaba la tierra. Pero los furtivos no se habían ido del todo, y lo que Sombrado dejó atrás cambiaría todo. El bosque de Sierra Oscura era un laberinto de sombras y ramas, el aire frío cortando la piel mientras el eco de los disparos se desvanecía entre los árboles. Javier estaba de rodillas en el sendero, su hombro sangrando bajo la chaqueta rasgada, el dolor quemando como fuego mientras tosía, el polvo pegándose a su garganta. Sombrado estaba a su lado, su pelaje negro azabache cubierto de tierra y hojas secas, un corte resumando en su flanco mientras jadeaba, sus ojos nublados pero firmes. Sus orejas temblaban, captando los pasos lejanos de los furtivos que huían entre los pinos. Estaba tan herido que apenas podía caminar, pero su instinto lo mantenía alerta. «Tenemos que detenerlos, amigo», murmuró Javier, su voz ronca mientras buscaba su rifle en la tierra. La sangre goteaba de su hombro, su brazo temblando mientras lo levantaba, pero Sombrado ladró, un sonido bajo que vibró en el bosque, y cojeó hacia adelante, olfateando el rastro de los hombres. «Espera», gritó Javier, arrastrándose tras él mientras el perro avanzaba, su pata herida dejando marcas en el suelo. El bosque estaba vivo con el crujir de las ramas, el viento llevando el olor a pólvora y sudor, y Javier sabía que no podían dejarlos escapar. Los furtivos corrían entre los árboles, sus botas aplastando la maleza mientras cargaban las pieles robadas. «Ese guardia nos vio», gruñó el líder, su cicatriz brillando bajo el sudor mientras miraba atrás. «Si lo dejamos vivo, estamos acabados», respondió otro, ajustando su rifle mientras tropezaba con una raíz. El tercero, un hombre flaco con ojos nerviosos, señaló un claro adelante. «El camión está cerca, apúrense», exclamó, y los tres aceleraron, sus sombras alargándose en la luz tenue del atardecer. Sombrado lo seguía, su cuerpo temblando mientras cojeaba por el sendero, su olfato guiándolo a través del laberinto. Javier avanzaba detrás, su respiración entrecortada mientras presionaba la herida con una mano, el rifle en la otra. «Sombrado, no tan rápido», gritó, pero el perro no escuchó, su gruñido resonando mientras alcanzaba el borde del claro. Allí estaba el camión, un vehículo viejo cubierto de barro, sus puertas abiertas mientras los furtivos arrojaban las pieles al interior. «Suban, ahora», rugió el líder, girando mientras Sombrado saltaba desde la maleza, sus colmillos brillando bajo el crepúsculo. «El maldito perro otra vez», gritó el hombre flaco, disparando mientras Sombrado esquivaba, la bala rozando su pata trasera. El pastor alemán cayó, un gemido cortando el aire, pero se levantó, su pelaje sucio goteando sangre mientras corría hacia el camión. Javier salió del bosque, su rifle apuntando mientras disparaba, la bala golpeando el guardabarros con un clank que hizo retroceder a los furtivos. «Bajen las armas o los mato», rugió, su voz temblando por el dolor mientras Sombrado saltaba al camión, sus garras arañando la madera mientras mordía la pierna del líder. «Quítamelo», gritó el hombre, pateando asombrado mientras el perro caía al suelo, su cuerpo rodando en el barro. Javier disparó de nuevo, la bala rozando el brazo del flaco, y los furtivos corrieron al camión, el motor rugiendo mientras aceleraban por el claro. Sombrado se levantó, cojeando tras ellos mientras ladraba, su voz resonando en el bosque. «No, vuelve», gritó Javier, cayendo al suelo mientras la sangre corría por su chaqueta, el camión perdiéndose entre los árboles. El pastor alemán se detuvo, su cuerpo temblando mientras giraba hacia Javier, sus ojos nublados por el dolor. Cojeó hasta él, su pelaje sucio y ensangrentado brillando bajo la luz del crepúsculo.
Y se tumbó a su lado, un gemido escapando de su hocico. Buen chico, susurró Javier, su mano temblando mientras acariciaba al perro, lágrimas mezclándose con el polvo en su rostro. Pero Sombrado había dejado algo atrás, un rastro en el camión, una pista que los furtivos no vieron y que cambiaría todo. El bosque quedó en silencio, el viento aullando entre los pinos mientras el sol se hundía, dejando a Javier y Sombrado solos en el claro. La sangre manchaba la tierra, el dolor los envolvía, pero el pastor alemán levantó la cabeza, olfateando el aire como si supiera que la lucha no había terminado. El crepúsculo envolvía Sierra Oscura en un manto gris, las sombras de los pinos alargándose mientras el viento silbaba entre las ramas. Javier yacía en el claro, su hombro sangrando bajo la chaqueta rasgada, el dolor cortando su respiración mientras tosía, el polvo pegándose a su garganta. Sombrado estaba a su lado, su pelaje negro azabache cubierto de barro y sangre seca, un corte en su flanco y otro en su pata trasera goteando mientras jadeaba, sus ojos brillando con una chispa que el dolor no apagaba. El camión de los furtivos rugía a lo lejos, su eco desvaneciéndose en el bosque, pero Sombrado no descansaba, su olfato fijo en el rastro que habían dejado. Estaba tan herido que apenas podía levantarse, pero su voluntad era un fuego vivo. Tenemos que seguirlos, amigo, murmuró Javier, su voz ronca mientras buscaba su radio en la mochila, sus manos temblando por la pérdida de sangre. Sombrado ladró, un sonido bajo que resonó en el claro, y cojeó hacia el borde, olfateando las huellas del camión en el barro. Espera, no puede solo, gritó Javier, arrastrándose tras él mientras el perro avanzaba, su pata herida dejando un rastro rojo en la tierra. El bosque era un laberinto, los senderos torciéndose entre los árboles, pero Sombrado sabía el camino, su instinto guiándolo hacia los furtivos. El camión traqueteaba por un camino de tierra, sus neumáticos levantando barro mientras los hombres gritaban dentro. Ese perro nos va a delatar, gruñó el flaco, mirando por la ventana trasera mientras vendaba su brazo herido. El líder, su pierna sangrando por el mordisco de Sombrado, golpeó el volante con furia. Si lo vemos otra vez, lo mato, rugió, acelerando mientras las pieles robadas rebotaban en la caja. Pero no notaron lo que Sombrado había dejado, un trozo de su collar, arrancado en la pelea, colgando de un clavo en la madera del camión, una pista que brillaba bajo la luz tenue. Sombrado corría, su cuerpo temblando mientras cojeaba por el sendero, el dolor cortando sus músculos con cada paso. Javier lo seguía, su rifle colgando inútil mientras hablaba por la radio, su voz entrecortada, furtivos en un camión, sector norte, heridos, apúrense. La respuesta crepitó, un eco lejano, en camino, 10 minutos. Pero 10 minutos eran una eternidad, y Sombrado no esperaba, su gruñido resonando mientras alcanzaba un cruce donde el barro mostraba marcas frescas de neumáticos. El perro se detuvo, su hocico olfateando el aire mientras ladraba, un sonido que cortó el silencio. Javier llegó, cayendo de rodillas mientras miraba las huellas. «Los tienes, amigo», jadeó, su mano temblando mientras acariciaba al perro, el barro pegándose a sus dedos. Sombrado giró, sus ojos fijos en un sendero estrecho que bajaba hacia un arroyo, y cojeó adelante, su cuerpo al borde del colapso pero vivo con propósito. Javier lo siguió, su visión nublándose mientras la sangre corría por su brazo, el bosque girando a su alrededor. El camión estaba cerca, su motor rugiendo mientras cruzaba el arroyo, el agua salpicando sus ruedas. Sombrado ladró más fuerte, su voz resonando en el valle, y los furtivos giraron, sus rostros pálidos bajo el sudor. «Otra vez ese chucho», gritó el flaco, apuntando su rifle por la ventana mientras el líder aceleraba, el camión tambaleándose en el lodo. Una bala rozó el suelo cerca de Sombrado, levantando tierra, pero el perro esquivó, su cuerpo temblando mientras saltaba al arroyo, sus patas cortando el agua helada. Javier disparó, la bala golpeando un árbol mientras caía al suelo, su fuerza agotándose. Sombrado, atrás, rugió. Pero el perro nadó,
su pelaje sucio goteando mientras alcanzaba la orilla opuesta, su ladrido guiando el eco. El camión giró, perdiéndose tras una colina, pero Sombrado dejó su marca, el trozo de collar colgaba aún, una prueba que los furtivos no podían borrar. El pastor alemán colapsó en la orilla, su cuerpo temblando mientras gemía, y Javier se arrastró hacia él, lágrimas corriendo por su rostro polvoriento. «Lo hiciste», susurró, abrazándolo mientras el bosque guardaba su secreto. La noche cayó sobre Sierra Oscura, un manto negro salpicado de estrellas que brillaban entre los pinos. Javier y Sombrado yacían en la orilla del arroyo, el agua helada lamiendo sus botas mientras el viento susurraba en el bosque. Javier estaba pálido, su hombro sangrando bajo la chaqueta, su respiración un jadeo débil mientras acariciaba a Sombrado. El pastor alemán descansaba a su lado, su pelaje negro azabache cubierto de barro y sangre seca, mechones enmarañados colgando mientras gemía, sus ojos nublados pero vivos. El camión de los furtivos se había ido, su rugido perdido en la distancia, pero Sombrado había dejado algo que cambiaría todo. «Mi héroe», susurró Javier, su voz temblando mientras rascaba las orejas del perro, lágrimas brillando en su rostro sucio. Sombrado ladró débilmente, su cola golpeando el lodo con un movimiento lento, y Javier sonrió, el alivio cortando el dolor. El sonido de motores llegó desde el bosque, faros cortando la oscuridad mientras un jeep de la policía forestal rugía hacia ellos. «Javier, aquí», gritó un oficial, saltando del vehículo mientras otros corrían con una camilla y mantas. «El perro está herido, ayúdenlo», exclamó Javier, su voz quebrándose mientras levantaban asombrado, su cuerpo temblando en sus brazos. Los oficiales trabajaron rápido, envolviendo al perro en una manta mientras un médico revisaba a Javier, su rostro tenso al ver la herida. «Perdiste mucha sangre, amigo», murmuró, vendando el hombro mientras el jeep aceleraba hacia el pueblo. Sombrado yacía en el regazo de Javier, su respiración lenta pero firme, y él acarició su lomo, el barro pegándose a sus dedos. «Tú los detuviste», susurró, lágrimas corriendo por su rostro mientras el bosque se desvanecía atrás. Días después, Sombrado descansaba en la cabaña de Javier, su pata vendada y su flanco cosido, el pelaje aún sucio brillando bajo la luz del fogón. Cojeaba por la habitación, olfateando el suelo mientras Javier preparaba café, su brazo en cabestrillo pero vivo con orgullo. La policía había encontrado el camión, abandonado en un camino rural, las pieles robadas apiladas en la caja. Y allí, colgando de un clavo, estaba el trozo de collar de Sombrado, su placa marcada con guardia de Sierra Oscura. «Eso nos llevó a ellos», dijo un oficial a Javier, su tono sombrío mientras dejaba una foto de los furtivos esposados sobre la mesa. «¿Cómo?», murmuró Javier, y el hombre señaló el collar. «El perro lo dejó, y rastreamos el camión por el barro hasta su escondite», explicó. Los furtivos habían sido atrapados, sus rifles confiscados, y el bosque estaba a salvo de nuevo. Javier miró asombrado, su corazón latiendo fuerte mientras el perro lamía su mano. «Tú lo hiciste», susurró, lágrimas quemando sus ojos mientras el eco de esa noche resonaba en la cabaña. La noticia corrió por el pueblo, los guardabosques hablando de Sombrado con asombro. «Un perro que enfrentó a los furtivos y dejó la prueba», contaban, y Javier sonreía, su mano firme en el lomo del pastor alemán. Sombrado se recuperó, sus pasos firmes mientras patrullaban de nuevo, el bosque susurrando a su alrededor. Lo que dejó atrás, un trozo de collar, un rastro de valentía, cambió sus vidas, un legado que Sierra Oscura nunca olvidaría. Si esta historia te inspiró, suscríbete a Ecos de Huellas y comparte el valor de Sombrado con el mundo. Porque incluso herido, un perro puede ser la justicia del bosque.